Demat, irio nebet gerioù di war ben ur robot nevez di c'hortoz estum, ini, un ner. A robot emren se, i jinet gant ar jet propulsion de laboratori, a ruiz evel un ner evin mont varog var forz peseurt gore. Ranet eo e gorf pe var met irder, e dek loden ak ar el tre i varno o unan e nun doare dizalr. Ar pal e pen kenta, a oa gelout er ger zout ar meur vor a zo dindan ur goreat skorn war Encelad, unan eus loaren nun iverus ar blanedan zadorn. Hag an disor, a zo ur robot gwez davon da ler na rel kemont a robotou gant rodou pe pavio. Tolioù e sez obet gret war an ner, war ar skorn, a var an leur trezek invel ouz ini ar blanedan veurs. Hag emis gwen golo, e vo gret un tolese al dint an gore eus Kornek e Kanada. Stum un dou lerez de sa robot, met e ler tout la leur e krap ennan evit mont varok. A gwest eo den ober, a drugarez de garanou. Garanou a gare ler chen chervez aoz a dur a leur a genao. A drestol, dremazeo ar pal kas an ean da lerioù ma vo diez a reenti eo emren a robot. Gant kameraou hag eo lidar, eus ur dradar met gant eo laser eo gwez de kartografia e endro. Hada eul da zibab e ent, hag e peseur mod mont varok. Mont var eun, gwidila evel un ner, pe kemer stum ur gornegen pe ur c'helr. Egise e votu da er gerzout tachenou a planedennou nevez.